Imagina despertar cada día rodeado de montañas, senderos verdes y el silencio de la naturaleza. En Hacienda Palo Santo, nuestras áreas de reserva convierten este lugar en un entorno único para quienes sueñen con vivir en familia o retirarse en tranquilidad sin salir de Medellín. Descubre Palo Santo con tu espacio SAS. Escríbenos al +57 301 137 5127